Selâm aleykum, sabalar hayır olsun! Keyfiñiz yahşımı? Testimizni keçmege azırsıñızmı? Bugün biz geometrik şekiller ile öz adetlerimizni, subet etkenimizni ve başqalarğa olğan munasebetlerimizni ögrenecekmiz. Tamam testimiz ile öz tabiatımıznı daa yahşı bilecekmiz. Başlaymız! Şimdi beş geometrik şekillerden begengen soyunı seçip alıñız. Kvadratnı seçip alsañız, işkirlik, tırışuv, işini soñunace becermek ve israrlıq, bu hususiyetler tamam bu şekilni seçken insanlarğa aittir. Sabırlı, dayanıqlı ve er işni vaqıtında becergen insanlar öz işinde büyük seviyeli mütehassıslardır. Kvadratnı seçkenler bir kere sevip, ömür boyu bu duyğu ile yaşaylar. Nizamnı sevgen insanlardır. Er şey öz yerinde olmaq ve öz vaqıtında keçmek kerek. Dörtköşelikni seçken olsañız, siz şimdiki alıñıznen memnun degilsiñiz ve yahşı yaşayış yolunı qıdırasıñız. Dörtköşelik şekilni seçken insanlarnıñ esas hususiyetleri bu er şeynen meraqlanmaq, muqaytlıq, kelip çıqqan vaqialarğa büyük meraqnen yanaşmaq ve, elbette, cesaretliktir. Böyle insanlar yañı ğayelerge açıqlar, yañılıqlarnı qolaynen menimseyler. Üçköşeni seçseñiz, Bu şekil siziñ liderlik hususiyetiñiz olğanını köstere. Bu şekilge ait olğan hususiyet bu tek bir esas maqsatqa irişmektir. Üçköşelikni seçseñiz, demek siz temizlikni sevesiñiz ve er vaziyette muqayt olasıñız. Öz reberiñizge işlerini yahşı kösteresiñiz ve işçilerniñ qıymetini de bilesiñiz. Er daim özüñizni aqlı sayasıñız. Tögerekni seçken olsañız, demek başqalarğa baqqanda siz dostane ve merametli insansız. Bu şekilni seçken olsañız, başqa insanlarğa duyğudaş, qayğıdaş olmağa tırışasıñız. Siz başqalarnıñ quvançını öz quvançıñız kibi qabul etesiz, başqalarnıñ qayğısına kederlenesiñiz. İnsanlar öz ara muabbet yaşasalar, siz de bahtlı olasıñız. Şunıñ içün dostuñıznen bir şey içün qavğa etseñiz, barışmaq içün siz birinci adım atarsıñız. Zigzagnı seçken olsañız, bu şekil yaratıcılıqnıñ temsilidir. Onı seçip alğan insanlar öz başında çeşit türlü ğayelerni toplap, yañı şeylerni yaratalar. Siz eñ şeñ ve lafazan bir insansız. Siziñ başıñızda yañı bir ğaye ya da fikir peyda olsa, onı bütün dünyağa qıçırıp bildirmek isteysiñiz. Siz iç bir vaqıt boldurmaysıñız, öz ğayeleriñiznen ve fikirleriñiznen er bir insannı celp etesiñiz. İşte bugün siz ile geometrik şekillerni seçip, öz tabiat hususiyetlerimizni daa yahşı bildik. Men ise bu noqtada siz ile nevbetteki rubrikamızğa qadar sağlıqlaşıp, sizge hayırlı künler tileyim.